快なことになりました。Oh. Hey everyone, and welcome back to the next part of chapter 32. We are starting with part 4. And yeah, I would say without further ado, we are not taking up too much time talking right now, so we can head right back into the journey with like Kiana, Bronya, and May. We are in this like weird bubble universe that was ripped from the real world by the Hash of Finality or something like that. I really hope I can connect the dots in this part a little bit more than I have in the last part. But anyways, I would say we are heading right in. We need to get back into the story, right, with our characters. So let us head right back there. Like, usually I try to summarize a little bit more, like, in the beginning of the parts, but I feel like it's going to be, like, harder and harder since I have trouble since the last part to, like, follow where we are actually going with all of this. So Dr. May is trying to help us to get back to the moon base, like the real moon base, right? So I don't know. I don't know what we are doing. Join May, Bronya, and Dr. May and tell them the broken bridge has been repaired. I still think it was shady that she just like left. Maybe she was trying to think that the fight against Senti would take up much more time for like Kiana to unlock the seals within her. And yeah, I don't really know. Let's go on. Let's go back into the story. I hope you're all doing good, guys. It's like very hot these days. Like, I'm not really like a summer type of person. Like, I find heat very hard to manage. I think winter is better. Although I don't like the cold as much, but at least I can just like get more and more clothes on. If I'm cold, if I'm hot, I can't just do anything about it. She didn't go that far, right? Standing at a vantage point, May glanced over the view that never changed. Curiously, despite her poor health, this leader felt omnipresent in a natural way. Okay. She also seemed so weak that even a breeze could knock her down. Oh, but it would also feel perfectly natural to see her standing in the freezing Arctic with only a thin layer on. Really? I mean, she kind of looks fragile, but the thing with like Dr. May from the previous era that I always have is like that I think she's kind of shady in some way. I don't know why. Like, I always wanted to have like Dr. May and Kevin like a super crazy love story, you know? Like, but she is always like very distant when she's like talking about Kevin in some kind of way. And I don't know if that's just the case because she doesn't want him to get too attached because she was dying, or it is because she never really cared about him. But anyways, this is, I would totally like love like a prequel story time, you know, like experiencing previous era, like from their perspective. Like, give me a new main character and we are going into like previous era stuff. That would be nice as well. Congratulations are in order. True. Yeah. Without a word, the irritable Herrscher lady rushed forward, reaching out her hands for May's collar. Oh god, she's like going in. I mean, Senti's always like kind of a crazy Herrscher, right? She's like, what the hell? Like, I don't know, she gives like Elysia vibes in some kind of way, right? But at the same time, I feel like she's also like giving a little bit of a villain vibe. But I said this about Elysia in the first place as well. But I have studied discipline before, okay? This Vara on you does come from my research. Man, like Fuhua's chapters have
been like such a long time ago that I don't really know anymore what Svara is. I need a Honkai Impact dictionary where I can just research like certain like phrases and certain projects and stuff like that. I mean, I do some research sometimes and like Google the meaning and stuff like that and look up the meaning of these things, but I tend to forget this kind of stuff. 悪いけど、今は退去剣気という名前です。I kind of want to, like, if we finish part 1, I kind of want to replay the story in my own time because it, like, would be going, like, way faster if I don't have to record all of this. So, yeah, it would be interesting to, like, go through the whole story again, you know, for me to, like, make it make sense. Sorry, it's called Edge of Taishuan now. True. 名前は重要じゃないわ。あなたたちの剣気は戒律と同じソースを持ってる。結局のところ、一種の精神の Edge 枷 of よ。 Taishuan is a spiritual restraint, just like メカニズ discipline. ム的にもう一つの精神の枷を解除することはできないけれど、互いに牽制するくらいなら余裕でしょうね。Okay. もちろん、わざと刺激するような言葉を選んだのは、一種の実 Provoking 験 you よ。 was an 最初が肝 experiment. 心なら、いっそのこと戦闘中に精神を枷とともに消耗させればいい。Okay. 体力面では少しデメリットがあるとはいえ、今見ると誰もが喜ぶ大当たりだった。そ I うよ mean, the ね。 results were kind of nice, and at least it worked, right? So it's fine. I guess it's fine. じゃあどうして？ No sooner did her pride stop her from saying more than she parted her lips. どうして同じ方法で自身の制限を解除できなかったのか。そう聞きたいのよね。Mm, キアナが手加減したという可能性があるかもしれないわね。はい？ maybe I should punch you now? In the face? 冗談よ。証拠が十分じゃないもの。ただ、予想だけならできるわ。おそらく、律者コアがあなたの手元にないからかもしれないわね。 The Hasha core not being on you. Okay. でも I 博 forgot 士は the どうして直 story. 接教えてくれなかったの？無駄に怒ることになるから Made of 式の律者 for がかわい nothing. そうだよ。ちょっと。何を言ってるの？別にかわいそうとかじゃないし、わけが That わ is からない。 so funny. もしかしたら、自分のメンツの問題かもしれないわよ。いい結果が得られなくても、責任を追及されることはない。さて、冗談はここまでにしましょう。これから仲間たちと合流するのよね。 Yeah. Let's let us reunite with で everyone. も、今この先にある道に入ろうとするのは、いささか気が早いわね。 Why? なぜなら、誰かが私たちに隠れて、特殊な方法で会話をしてるからよ。 Or is she talking about May and Bronya? She knows. A moment ago. 手分けして行動するための言い訳だと思ってたけど、まさか本当に話があるとはね。 Oh, okay. じゃあ、律者の力を使えない今でも30万人の声が聞こえたりするの？ Now that you can't use your Herrscher powers, can you still hear 300,000 voices? That is crazy. いえ、ですがコアが反応しなくなってから彼らを感知する力 After は the よ core り鮮 stopped 明になっていま responding, し I た。 can feel them even more clearly. What does that mean? そしてその過程の中で伝承というものは消失を通して存在を証明するものだと。 Existence of ブローニャはようやく理解 inheritance しま was した。 validated through disappearance. 確かに彼らの声は消えましたが、その意志はより明確なものになりました。Is this like some connection to what we have experienced with Senti? Like the people were stagnant, but they had like a very strong will of hope. 何かを決めるとき、その考えは自分のものなのか、それとも彼らのものなのか。時々、ブローニャ自身にもよくわからなくなります。今日、式の律者に無意識のうちに考えを誘導された時みたいに。Okay, maybe they are, right? でも、この話だけなら別に、式の律者がいた時でも話せると思うけど。
I don't really think like Hash of Sentience would do something to us, right? 確かに何と言えばいいのでしょう。この場合ブローニャやメイ姉さんというよりこ Rather こ than に立 Bronya ってい and るの May. はまず2人の伝承者だと思います。 Though not without detours, two eras had bestowed one of their greatest legacies upon the two girls. I mean, true. 確かに厳密に言えばまだみんなに英傑と古の楽園の話をしたことはないけれど、やっぱりブローニャちゃんはブローニャちゃんなのよね。Yeah, Bronya is smart. キアナもバカじゃありませんよ。ただ彼女はきっと慌てて自分の話を語ることなんてしたくないのでしょう。2人ともそういう人ですから。 They are so cute. それでブローニャちゃんにとって But do they... no. What do I want to ask? Like, how does May transform into the Hash of Origin in the end? I mean, I should probably just play the game, but that's what I'm wondering. So she experienced all of this, the truth behind Elysia and stuff like that. But how did she... Anyways, let's just go on. 確かにヨルムンガンド側にいたメイ姉さんの経 I 験 know は a よく little 知り about ませ your ん。 life with the World リタが Serpent, 入 true. 手した情報を加えたとしても同じように得ることはない Oh, でしょう。 Rita did. ですがブローニャたちに共通 True. 事項があるせい Wasn't でしょうか。 Rita talking 再 with 会 like し the てから Grey なん Serpent? となく感じたんです。 Bronya paused for 2 seconds. She was trying to articulate her opinion properly. But in the end, she decided to be frank. 何らかの伝承を手にしたことによってメイ姉さんは以前と違って他人の犠牲を理解できるようになったみ Of たいです。 course she does. 以前と違って To be 理 able 解 to できるなんてね。 understand. ブローニャちゃん May, 私 we cried a lot in the chapters with like Elysia. その件に対して私はブローニャちゃんが私を信じてるようには自分を信じてないの。 I love this like little cracks in like May's super confident and strong personality. We still see her like not being confident with herself. でも彼らから英傑たちからあることを学んだわ。変えられない時が来るまで I mean, she's 自分がどう right. いう人間なのかはわからないものだって。 I mean, in the end, we can't really understand how things like this would change us, right? Like the end of our lives, how we perceive our lives, and what we want to do in the last moments, right? Of course, they would like change and like change our perspective and everything. It also like changes how we see ourselves. ところで今のブローニャちゃんの口ぶりだと過去に対する非難が含まれていないように You 感じる didn't ん sound だ like け you ど。 were blaming the past. もちろんです。千葉学園の廃墟にいた時もメイ姉さんは何一つ間違ったことをしていません。 Hmm. それに伝承というのはとても複雑なものだと I ブロ mean, ーニ it ャは知ってい is. ますから。メイ姉さんもブローニャもキアナもリタもデュランダルさんもそして委員長や学園長も実際は違う道を歩いて同じ場所に帰っただけですから。 True, true, true. Because in the end, they all want to defeat the final Herrscher, right? 例えば犠牲に対してメイ姉さんとキアナはそれぞれ真逆の道を選びました。 I mean, you guys fought each other in chapter 17 or something, right? ですがその2つの道が真逆だったからこそメイ姉さんとキアナのように真逆な2人は本当の意味で心を通わせ互いのことを理解 That で is きたのだ cute. と思います。 Like, Bronya knows everything. I mean, she saw us reunite, right? No one hugged Bronya, which is sad. ブローニャちゃん Mm. メイ姉さんだって気づいているでしょう。この半年間でキアナはまた成長しました。 She did. Like, Kiana made such a jump from, like, the beginning of the game to this point. 友人として2人の意志が再び肩を並べるようになったことを
ブローニャは心から嬉しく思います。 Brondia, like, secretly telling them that she will support them no matter what is everything. ブローニャから見て今のメイ姉さんとキアナは本当の意味で仲直りできるまであと一歩というところだと思いますが。なるほど。確かに。これは他人に聞かせたくない話題ね。I don't think so. ありがとう、ブローニャちゃん。I love Bronya. She's great. どういたしまして。 She's such a supporter. それなら Bronya suddenly summoned Project Bunny and assumed the fighting stance. Ooh. メイ姉さん、同じように成長したと自負しているブローニャと。 Good. いいわね。けど手加減なんてしないわよ。 Okay. I thought I have to fight, but they are just fighting each other casually without me. That was so random. メイ先輩、ブローニャ、 Oh, 二人とも一体。なんでもないわ。少しおしゃべりしただけ。そうよね、ブローニャちゃん。 everything's fine. はい、嬉しくなったのでついメイ姉様と手合わせしてしまいました。 That is so random, man. I was happy. Let's just fight. キアナの方はどうでしたか？ Good? うん、 What's happening? Why is she like that? メイ博士のアドバイスは確かに効果があったよ。今は空の律者の力を一部使えるようになってる。 She doesn't look happy at all. Why? 先に言っておくけど、私のサポートのおかげだよ。Okay. うん、四季の律者がサポートしてくれたおかげで向こうの世界へとつながっている通路を修 We 復できたんだ。 repaired the path to the opposite world. Is the opposite world now the real world? なんだか Sandy 物足り is ない。 so funny. こう話すべきだよ。 Oh god. 偉大なる四季の律者様がサポートしてくれたおかげ。Mm. Yeah. わかったわ。それ以上言わなくても大丈夫よ。 Mm. 状況はもう把握したから。じゃあもう出発してもいいのよね。 Where is Dr. May? うん、二人がおしゃべりしてた時にメイ博士がプロメテウスに合流のメッセージを送ってたから。 I didn't expect this character to be this present right now. でも向こうのエリアは想像よりもずっと広いから手分けして探した方が効率的だと思うんだ。4人。ちょっと、そんな些細なことに私も入れないで。 She's like, no, I'm not doing the handiwork. じゃあ私たちの思考をつないでもらってもいい？一応未知のエリアだし。 Connect our minds together. それにあんたにしかできないことだから。私をこき使うつもり？通信機器を使えばいいでしょ？ She's so nasty. でもここは月だよ。Mm. 月に至って力の安売りはしないよ。 You guided me here. もう大丈夫よ、キアナちゃん。3人でも十分だと思うわ。 Mm. 善は急げ。 Let's get moving then. Oh? Why do I have this thing around me? Okay, there is the moth symbol. I miss them. I feel like I say this in every part, like... I mean, it was a great experience. But, like, there are so many great experiences in the story, right? Like, it's so hard to choose, like, a favorite part of, like, the part 1 story. And what I like about the storytelling of this, even though we are seeing, like, different segments of, like, different characters, it is so nice that we are actually have, like, an interconnecting story. Because I feel like with some of the other gacha games that I have played so far, it doesn't feel like as connected as this story, you know, especially like Star Rail. I feel like the beginning is not very much connected to like the end. よし、ここからは手分けして行動しよう。
ええ、 Oh, I thought we 気 already をつけて split い it きま up. しょう。もちろんです。She's just watching. Why is she not helping if she's watching? But we are still in the other bubble universe. Why am I looking for... Oh, is Prometheus coming back? I don't know. おか Random しい。 fights. Oh, これは人が作った兵器のはず。無差別に他人の接近を阻止してるのかな。 it's stopping anyone from getting close. They look like the anti-entropy weapons. The music is weird. I forgot what I was talking about. I was talking about the story writing and stuff like that, right? Yeah, I don't know. Maybe it's just because we always use like story characters in this as well, that it feels more connected and more like from the start to the beginning we have this like journey with these characters. I don't know. Like Honkai Impact feels a little bit different than the rest. It feels like more... What is happening? 私力がどんどんなくなっていく。 I'm losing power. Why? 約束の Why? 領域。 A restriction field. 私の番、文句はないよね。 I'm stuck. キアナのターン。 I'm dying. Oh, there is the Herrscher. 厄介なことになりました。 That's Prometheus. これらの工業製品はあなたたちの接近を阻止することを唯一の目的としていましたが、それはむしろあなた自身を It's 守るため ironically で to した。 protect your safety. Okay, Prometheus. She's my best character. ここの抑制装置が設置されてから人為的 The にオフす suppression るのは device has これ been が初 switched めて off で by す。 someone. Oh. 見知らぬ律者、起源の後継者。 A success of あなたは将来 origin. 重大な事故の責任を取ることになるかもしれません。 Okay. 彼女の体。 Her body is a robot. プロメテウス。 17号という呼び方の方がより正確です。 This character shares a voice with Bronya, right? ここから離れてください。抑制装置を再起動します。 I need to restart the suppression device, but how did you come here? From the other place? And can we go back there? ただの残骸でも、私のような幻影になったとしても、 I mean, それからにじ I み出 know る she 崩壊エ is ネ coming ル with ギ the ーは bridge, but 決して無視できません。 what? Even if it just remains just an illusion like me, the Honkai energy it exuded cannot be left unattended. あなた、それ以上危険な真似をするつもりなら、先にその腕を失うことになるわよ。メイ先輩？何と言えばいいのでしょう。結局、式の律者はブローニャたちの思考をつないでく So れまし she た。 did help us. キアナが気づいていないだけです。そうだったんだ。 Kiana, a fish as always. でも彼女は私に危害を加えようとしてないよ。それに彼女こそが私 She たちの探し doesn't てる人だか intend to ら。 hurt me. What she was talking about, the whole suppression thing, was hurting her. Hearing the word person, Prometheus tilted her head, indicating her perplexion. かなり She's 理 like, 解しや I'm す a い理 robot. 屈だと思いますが、一応お伝えしておきます。 I'm not a human. 腕を変えることくらい簡単です。しかし、私がすぐに抑制装置を起動した場合、メイ博士のスケジュールに3回分の葬式が増えることになる Oh かもしれません。 god. 待って、私たちはそのメイ博士の依頼でここに来たんだよ。 Wait, but did we use the bridge now or not? はい、 I'm メッ confused. セージは受け取っています。 And you still want to kill us? ですが、衝突が発生しうる場面ですから、生死を決められるように優勢を確保しなければなりません。少なくとも、共倒れを可能にしなければ。 Yeah, this conversation is crazy, but she's a robot, right? She has to calculate like every possibility, right? あなた、 Hmm. ですが、私は悪魔で I'm はあ no りません demon.。
状況は明らかになっています。このまま私と対峙するか、それとも場所を変え Yeah. て友好的な話し合いをしますか。 She even looks like Bronya, man. Like to some extent. The conclusion was なる obvious. ほど。メイ博士はすでにあなたたちに彼女の考えを説明してたのですね。 Which is いわゆる世界の泡を虚数の末梢に再接続することについて to 聞きたい reconnect the と。 bubble universe to an imaginary ending. うんメイ博士はできるはずだって確信してた。でも、具体的な技術の詳細は把握してないんだって。 To be honest, like the whole Durandal bubble universe, connecting this to her body and connecting it to... That was a chapter that I did not fully understand, to be honest. It was very hard to follow. ほとんどの知識は私が記録しているからですか。そうだよ。 Stored in her. はあ、また似たような言い訳ですか。 Mm. 言い訳？彼女は時間をかけて説明したくないことがあると似たような言い訳をして私の方に押し付けるんで Bro, す。 like May is like literally like this two, like Dr. May and Prometheus are more like Klein and Mobius. 数えてみましたがこれで4021回目です。 What? つまり結論を言えばそういった協力関係は本当に存在しているんですね。 They are literally like the same base model, right? 皆さんの気持ちを考慮せず答えるならはい。本題に戻りましょう。簡単に言うとそうですね。こういう風に説明しましょ Explain う。 it to me. 私たちは漁師の海の開拓を行った時に想定外の何かを見つけま Its した。 potential connection with the imaginary space made renormalization a viable choice. 繰り込みが可能になります。何かって？巨樹の残骸の一種です。巨樹の残骸のことはわかりますか？ I only know a husk from Kingdom Hearts. I think they are called husks. 巨樹の残骸ニヒリズム Nihilus. とかのことかしら。以前倒したことがある敵なんだけど。 I don't remember what that is. いいですね。神秘主義とニヒリズムは似たようなものですが少し強いですから実存主義と比べれば簡単に倒せます。 I don't know what any of this means, to be honest. Mysticism is similar to nihilism. Is nihilism not the thing where you... I have to Google that, sorry. Yeah, so I had a feeling that it has to do with like the feeling of not having a purpose, you know, like kind of the nothingness. So existentialism, like this is something mystic, right? Like something not seen as real, maybe? And this is like existence in general, and this is like not having a purpose, like nothingness. それは哲学の話ではなく、巨樹の残骸、ニヒリズムのような名前の話ですか？ But names like Husk, mysticism. あなたは私の表現をよく理解できていますね。 Because Bronya is half で robot. すが、一つわからないことがあります。巨樹の残骸はどうして漁師の海に現れたんですか？ I would have loved it if they would like implemented how this husk looks like. 常識では考え I'm ら a れ visual ません。 person. I need visual cues to understand things. It doesn't make sense. Okay, why not? その点に関しては、実は私もよくわかりません。 Okay. The mechanical girl blinked suspiciously. If she was a human, this would surely be a sign of lying. Okay, なんと言っ but て she's も not human. それはもともと消える寸前の状態でしたから。 The husk is on the brink of death, right? あの断橋みたいに？ Okay. はい。干渉しなければ It's そう bound い to う運命になるでしょ disappear. う。ですが、あなたがここに来た以上、成り行きに But 任せる now 必要 that はあ you りま have せん。 come, we have no reason to resign ourselves to fate. Okay. As she spoke, her eyes swept over the three, それを御する具体的なプランはまだ演算中ですが、 so that we can use our full powers again. 御する。さすがに上に乗るっていう意味じゃない Oh, よね。 override the husk. Okay, okay. はあ、
やはり説明が必要でしたか。 Uh, 面倒です。 man, this robot would not have been happy with me. いえ、もっと簡単に説明します。巨樹の残骸は一種の死体ですが、末梢とは微弱なつながりを保っています。つま Okay. り、ハッキングが可能だということです。 Okay. That's good, I guess. だから、それを壊すと同時に、そういうつながりをキープできれば、使い物になるという意味ですね。 Okay. はい。この世界の泡の些細な The 大量なら、 volume of this 巨 bubble 樹の universe 残 is 骸 so の帯域幅を使 micro. い、末梢に再接続することができ、 And 同 with 時 the にあなたた moon. ちも固有世界に戻れます。 Okay. 簡単そうに聞こえるね。 It sounds simple, but at the same time, it doesn't sound simple at all. つまりその巨樹の残骸をボコボコにすればいいってことでしょ。 Yeah. Let's just punch it, し Kiana. かし一連の作業自体は、 Mm. 言うほど簡単ではありませんよね。 I don't think it's simple at all. 当然です。今のあなたたちの力では、たとえ神秘主義を倒せたとしても、そういったつながりはコントロールできません。やってみないとわからないんじゃない？ I mean, maybe. 焦らないでください。十分に準備をすれば解決できない問題はありません。 Mm. 適度な悲観はむしろ一種の先見の明になる。これはメイ博士が私に入力した一つ目の常識で非常に有効です。 Like, the thing I don't understand is that we have seen a scene with, like, Kevin talking to number 17. Was that in the past or in the present? その常識から考えれば、あなたたちがこれからすべきことは、私が指揮を取った方がより穏当だと思います。 It'd be safer for me to take 意義はありますか？ command of your mission, okay? メイ先輩とブローニャはどう思う？ Let's ask the others 私 if た we ちは don't 問 want to 題を解 answer. 決するためにここにやってきた。それなら、合に従ってもいいんじゃないかしら。よろしい。では、空の律者の力を持つ者、巨樹の残骸を復活させる方法を後ほどじっくり教えてあげましょう。あの断境を修復した時と同じように、 You need to make そ it れの完 reappear 全な wholly 姿 in を the space we're 私 in. たちのいる空間に再現するのです。 But she used discipline, right? さらにも Or う like 一つ、 eminence? 繰り込みの技術を覚えて、例のつながりを保存し、それを利用して You 目 need 的 to を果た learn す how to 必要 use があります。 renormalization techniques. That sounds like, how should we achieve that in like the very short time that we have? どうかしたの？ Why is she pissed? こうして一気に話しても少しくどいですよね。大丈夫なの？大丈夫です。 The mechanical girl suddenly pulled out 2 slips of paper, then began putting down diagrams and numbers on them at a speed almost too fast for the human eye. Oh god. キアナは中央のホールで待機、ついでに目標を把握すること。メイとブローニャは雑用係として必要なビーコンを確認してください。 The necessary beacons are functioning properly. その Okay. 後私はメイ博士を連れて合流します。何か問題があった場合、例の式の律者チャンネルを使ってください。メイ博士が私も追加してくれるはずですから。 Dr. May will add me to your 以 contact. 上です、解散。彼女どうしちゃったんだろう。 Like, if I would have been Kiana in this situation, I would have never knew what わかりません。 I should do. 急に疲れたのかもしれませんね。 She suddenly feels tired. She's a robot. They don't really feel tired, right? ロボットも疲れるのかしら。中層ウサギは疲れます。ですが、 Project Bunny 今は can. 彼女が残したメモを確認しましょう。ふむ。文字での説明は結構詳しいですね。 Wait, let me see. 彼女は単に口頭での交流に飽きたんだろうね。テスラ博 I 士に heard も Dr. そういう時期 Tesla があっ was た like みたい her。for. I mean, communicating orally is like really hard. I feel like communicating in my head is like way easier than like forming sentences. テスラ博士もですか？そうですね。想像できます。 I can imagine that. I mean, Tesla is mostly angry. でもプロメテウスはもう勝手にどこか行ってしまったし、ここで彼女の性格 We を should 分 just 析 get しても going and 意味 do はな our さそうね。 tasks. そうだね。まずは彼女に言われた通りに動こう。True, true, true. ええ。
キアナの言う通りです。 Let's do that. Head to the central region. I'm just going around. Maybe I could use some elevators or stuff like that. Or I can run faster. Me already forgetting like the controls after a week of playing, of not playing. Oh, did it have eyes before? But how can it still somewhat be alive? Weird. I mean, it's a Herrscher, right? If the energy is energying. Do I need to go down? Oh, up. Oh, wait, this looks interesting. There is like all this weird stuff that the Herrscher has as well. Doesn't that look like the stone gate I was talking about in the last part? あいつが例の巨樹の残骸みたいだね。 This is the real Husk. Okay. Although her discernment had improved much, she still failed to realize that what she had confirmed was strangely suspicious. Why? And due to how cautious Prometheus was about work, she would have most likely let the truth, however insignificant it may be, behind it go. You think? Fortunately, when trying to repair the bridge, she used her power well enough. Well enough to give certain patient observers a chance to transmit their voices along the fleeting connection and through the world's boundary to hear. Kiana-san. 'A Durandal? 聞こえますか? Kiana-san. The Durandal? I feel like, oh, are we switching to Durandal? Meanwhile. どうやら彼女たちはあなたを見つけたようね。 Oh no, we are not switching to Durandal. But that was Durandal's voice, right? あなたがフォローする必要なんてないくらいに事態はスムーズに進んでるの? そういうわけではありません。しかし総合的に見て一度ここに戻る必要がありました。 I should come back. 知識で説明できないものが少しありましたので。 Okay. 人類のいわゆるむしゃくしゃした感情だとでも I'm 思っておい feeling てください。 upset. Why is that? あら、終焉装置の残骸に何か異常でもあったの? With the finality installments wreckage. 外に浸透する崩壊エネルギーを抑制するための抑制装置は一時的にオフになっています。私が理解できないのはどうしてあの子たちを騙したんですか? She lied to us. それが優しい嘘だというのはわかります。ですが A wild lie? 博士が世界を裏切るために何も知らない彼女たちを利用するなんてあまり誇らしいことではないと思います。 Excuse me? If we let them unknowingly become your leverage over betraying the world, that would be indecent. その非難は少し大げさじゃないかしら。あなたも知ってるでしょ? この世界の泡が起動してから破滅は逆らえないプロセスになってる。裏切りというより順応と言った方がもっと正確でしょ? I thought she was betraying us. Maybe I just don't understand. Maybe my English is not good enough to understand this. What? 分かっています。人はいずれ死にますから。 It's like the human life is finite. ですが、メイ博士、40日後の消滅と恋に今日死を求めることはやはり違うと思います。 That's true. Amid the barren lands, a man said quietly, "What is going on? This is like too fast and I feel like I don't really understand anything anymore." Oh. There is Fuhua. A man that would not be overlooked in any situation. There is Gavin. The music is crazy here. Or a savior. The power that could wipe away the world lay by his feet meekly. Is he observing us? It kind of looks like it. Yet without that power, should he be described as empty? It is our Fuhua. Why is she with Kevin?
僕がここにいることを知っていたのか、フア。 Oh my god. Wait, but is this behind the gate on the moon? Like the real moon? スーが何気なく教えてくれました。 Sue. あれは2000年以上前のことですが、 2000. Wait, she talked to Sue 2000 years ago? 私たちがそれぞれ先行者として使命を果たしていた頃、あなたはある会議を欠席しまし You た。 were absent from a meeting one day. スー曰く、毎年この日になると、あなたは他に大事な用事があっても、体に負担がかかっても、第二の神の鍵を使って、 On this day 一人でここに来る。 every year, no matter what urgent business you had at hand, no matter how big of a strain using the second key would put on you, you would come to this place on the moon alone. Why? そして終焉の律者の痕跡を眺め、一日を過ごすと。 Wait, they're still on the moon? これは約束だ。僕は守らなければならない。 His voice. That's a promise I must keep. Why? だが、 What promise? 君がここに来る必要はない。君も見たはずだ。成婚計画を遂行している間、ヨルムンガンドは君のために休憩場所を用意した。 You saw it, the residence that World Serpent specially prepared for you during Project Stigma. 確かにあれは現実よりも美しい退去山でした。 Oh, is this in the past? ですが、私が忍者としての生活を求めているわけではないことも、あなたは知っているはずです。 I feel like this is when she was at Mount Taisho and that's not the present time. それは過去による習慣に過ぎません。とにかく、できる限り I 君と don't 戦い want た to くない。 fight you. 私があなたを止めると思っているんですか？そう。かつてスーがしたように。 His ice breathing paused, but no other response ensued. I mean, it's Kevin. Had they not fought together, he might have thought she was making a psychological move. But the two standing there were the last humans to have lived through two eras. They had the longest life in the oldest memory. Yet except the vast barrenness, they managed to save nothing as he saw it. That's not true. フア、古の楽園はもう存在しない。 Wait, it is present time. どうやら私はかつての私たちにとって大事なものを忘れて She しまって doesn't いるよ even うです。 remember? Whoa. He shook his head lightly as if uncertain of the words he was to say. 構わない。今の君にとってそれはもう重要なものではなくなっ Those were た。 our friends, Kevin. It is important. His tone remained the same, without a trace of emotion. I feel bad for Kevin. 見るといい。この場所こそが宇宙で最もありふれた景色だ。まるで墓のように何もない。そう。 He answered with silence. ところで、こう考えると少し薄情すぎる気がしますが、ですが、ケビン。あなたにとってこの世代の人々は、私たちと同じ種ではあっても、あなたの同類ではないのでしょ Same う。 species as us, they are not your kind. He thought of creatures that died out as time flowed on, such as a strange and precious fish. The world flourished, but there would never be another creature that could understand its language. The loneliness persisted, like a glacier that would not melt for eternity. Man, いや、 Kevin. フア。彼らを同類として考えることはそう難しくはない。 I feel like at this point, Kevin has lost all of his emotions, you know, throughout like the many
many years that he was alone in some kind of way, right? I don't know, I just feel bad for him. 本当に難しいのは放っておくことだ。 The hard part is giving them free reign. No. Her partner in combat was, of course, right. Viewing everything as an object, like made during her work, had little to do with the sense of belonging. それは分かっています。彼女たちのために。いいえ。まずは I knew that she was going to say that. She was coming for him. Like, Hua is always like a supporter for like each character, right? 少なくとも私から見て、この瞬間、あなたには自分の言葉を理解できる同類が必要だと思ったのです。たとえ何も言わなくても、対立することになっても。ふわ。 I'm not crying. ええ。 Man. それ以上は必要ない。ケビン、まだあの時と同じように自分を憎んでいるのですか？わからない。 Man, poor Kevin. Maybe 5,000 years was enough to have changed Hua. But Kevin is still the same old Kevin. I feel like Kevin has made it impossible for him to change. You know, at some point he decided to always be like that, you know, because I feel like he had a possibility to like be as Hua and grow with what they know and change. But he always had like his plan. It was his decision to stick with the plan, to be the lone hero and warrior that he is. You know, and at some point you can't go back from this. The last of his partners had finally been integrated into the new era. All that existed of that once glorious civilization was now an epigraph called Kevin. Like, Kevin is so, like, fixated on the past in some kind of way, right? He's all there is from the past. Kevin and Fu Hua both looked up at the dark sky. The names that have now faded, even if she remembers, even if he forgets, there's no going back to it at all. And all of it can never come back to them. Many years from now, when those girls have passed on, the songs I sang about them will remain. But you can't take away all my songs. I only need one living girl to come toward me. A singer they once had known so far in the past had perfectly captured how they now felt. Not the Eden mentioned. 私を見ると個人を思い出してしまうのなら、あなたの最後の夢の話をしましょう。あなたは成し遂げました。終結を阻止した結果、もう一つの終結がやってきたとしても、少なくともあなたから見れば人類は崩壊に打ち勝ったと言えるでしょう。Is this the confirmation that Kevin is purposely being the villain? He chose to be the villain to save everything. いや、その件は。まあいい。Tell me. His sigh made her all the more surprised. It was as if at that moment he wasn't Kevin, but someone else. A friend and decent harmonica player. Wait, the reference to Cosma, right? Or like maybe, I think Cosma got the instrument from someone else. But we saw Cosma with the harmonica, right? ごめんなさい。こんな時なのに。あなたと Why の is she 会話にもっとふ apologizing? さわしい She's 人を doing 選 a べたら great よかっ job たんです being が。 there for him in this time. 君が悪いわけではない。Hmm. だから謝らなくてもいい。
Like, Kevin pissed me off so much in the Elysian Realm, but I kind of love him now. じゃあ今後は過去がそうであったなら未来もそうなるだろう。 Kevin, that doesn't sound too good. 一人のヒーローとしてですか？ He fell silent, the sort of silence that could have lasted an eternity, where he was speaking to someone else. But right now, she is the only one that can talk to him as his peer. うわ、それは一度も実現しなかった呼び方だ。そして実現する可能性は今後もない。 This actually makes me really sad. Kevin is such a tragic hero, and I wouldn't say he's not, because I'm still shocked about like everything that these people have planned out for so many years in order to get rid of the Honkai. Because like I feel like now that we in the current era have reached the final Herrscher in some kind of way, right? I feel like from a technological point, from the prevention point of view, we haven't done anything at all, right? Because the next era after the current era would be so doomed without the plan from the previous era, right? ならば一人の罪人として I don't think he is. He's just making him the bad guy. Silence followed, but it wasn't hesitation, but more so inevitability. わかりました。だから今のあなたはこんなにも脆く寂しく Fragile, そして true. Bucher took 2 steps forward, moving with a proud stance, lowered her head, and saw his expression for the first time. ケビン、あなたは自分の骨をうずめる場所を探している。 I don't know why this makes me そうでしょ？ so sad. Let's hold back the tears. Man, what is happening? I mean, I can understand they have been living for so many years. They have been enduring. Like, at some point, you just want to go, right? Man, this is sad. What is happening in this part? She met her only hours ago. The girl vividly remembered that she just came to the training ground and waved hello to her. And then the world spun. In an instant, she found herself on the moon and alone. She could not activate her spatial Wait, who are we talking about? Durandal? She could not activate her spatial artifact Sumaru and only managed to confirm her agendant was alive by a weak signal. The bubble universe inside her was still intact. However, any beings outside them became a mystery to her. Okay, so now we are back with Durandal. Which is exactly the reason why, when the other repaired that broken bridge across space-time, she immediately captured that vital signal and established this miraculous connection with her, so it was Durandal talking to Kiana. No, this is no miracle. She is her younger sister, even if they were separated. That is so cute. 遺書、私たちは月に閉じ込められ、地球は生婚計画によって組み替えられているようです。ヨルムンガンドはそれを崩壊に勝つ唯一の方法 Yo, だ like と思っ after ています。 Kevin's part, I'm like literally so emotional. Like Kevin like really starts to like get me on an emotional level. And I feel so sad for him most of the times. キアナさんたちは漁師の海でどうしていたんですか？ Wait, what did she say? We are stranded on the moon and Earth is seemingly being reconstructed by Project Stigma, which World Serpent believes is the only way to purge Honkai. Okay. いろいろあってメイ先輩、ブローニャ、四季の律者と私は月の世界の泡っぽいところで全文明のメイ博士とロボットのプロメテウスと出会ったんだ。メイ博士曰くその世界の泡を虚数の抹消に再接続する作業を手伝えば私たちも固有世界に戻れるんだって。そしてその計画の一部として
キアナさんは空の律者 Can we の talk 力を about 使っ the て fact that 皆 Durandal さん is のい like る so 世界の泡で accepting 橋を修 of 復した the fact that そうですよ Kiana ね is not Kiana and she's actually Kiana? Did you just channel the power of the void to fix a bridge in your bubble universe? あれ私たちがしたことってそっちから観測できるの？いいえですが先ほど漁師の海を突き抜けた空間の力が奇跡のようにこちら側にあった異常な状態の橋を直したので Wait, す didn't we fix the bridge? その件がキアナさんの手によるものなら私たちが空間上では互いに重なり合っていて相対の状態にあるということを証明できます Then it proves that we're in a mutual superposed duality state in terms of in terms of spatial relations. Okay, つ man. まり三次元的な感覚で言えば私たちは月の同じエリアにいるはず We です must be in the same area of the moon, but in different worlds, universes, whatever. じゃ No, あ it's the same メイ universe, 博 but 士の maybe 計 a 画が different 成功する可能性は高いってことだよね。 dimension. だって空間的には距離はそんなに離れてないし。油断は禁物です世界の泡を虚数の抹消に再接続するときに本当の鍵と As な in る the のは anchor stability, アンカーポ okay. イント自身の安定性です空間での距離は関係ありません Hmm. アンカーポイント？何それ？ I feel like I'm more like Kiana. アンカーポイントとは世界の泡と他の空間を接続するための反転起点のことです私の体内にある世界の泡のアンカーポイントは私自身にありますキアナさんの記憶空間がキアナさん自身の律者コア Is に固定さ anchored れ to るの me と and 同 your じように memory space is anchored to your hash core. なのでそちら側のメイ博士も現実世界の何かを必要としているはずです Must be in need of something in the real world to do that. So she needs an anchor in the real world. まさかそれが例の橋なのでしょうか Oh, okay. I mean, less impressive than I thought it would be, but 博士はそんな話全然してなかった。 maybe that is the betrayal part, no? 私たちが断橋を修復したのは向こう側にいるプロメテウスに連絡するためだし、残りの作業は巨樹の残骸を活性化させるための準備だよ。その後私たちは巨樹の残骸と魔性の間にあるつながりを奪ってそれを利用して現実世界に戻る。その一方でこの世界の泡も生まれ変わるん A だ。 connection between the husk and the ending and use it to return to the real world. This bubble universe will also be naturally reborn. それが私たちが前に実現させた繰り込みの技術に基づいた計画なんだって。 That sounds very complicated. それはどうしたの？何かおかしなところで Oh, もあ so っ she is た？ telling us now what's wrong with the plan, right? 世界の泡自身にとってそれはそもそも不自然なことだからなのです。 And why is that? あんたはシュレーディンガー博士からの通信です彼女はアインシュタイン博士とテスラ博士の友人ですこんにちは博士。でも博士が She's 言った just ことっ casually, て oh, 一 hello. 体。その方法で世界の泡に神聖を与えられるとは限らないなのです。 It may destroy it even かなりの earlier. 確率で世界の泡をより早 Or く破滅 maybe さ we せ are てし not まうかもし betraying れ like ないな our のです。 girls, but we are betraying like the people that have waited for the hope, right? That is worse. アンカーポイントは That's even 反転起点 worse. であると同時に世界の泡のエネルギーの流れをコントロールし存在が虚数側の本流に流さ In れ the ないように universe, す the る flow こ of とができ energy るなのです。 preserving the world, but oh god. ですが繰り込みは虚数空間自体に対しての行為なのです。例えるならそれは綱 A 渡りに使われる tightrope 綱 walk, な I ので don't す。 know what's that supposed to mean. 綱渡りで羊の群れを崖の向こうに移動させられると思うなのですか。 Do I need to Google everything today? Oh, it's like balancing on a rope. Okay, okay. それは So if there is the slightest disbalance,
it would just, the universe would just die, right? 何か The 隠し bubble 事を world. していないか、メイ博士に聞くべきかもしれません。Mm. 全文明の人にもそれぞれの立場があります。簡単に信頼できるような協力関係を結べ Have た their と own points of 勝手に思わ view. ない方がいいでしょう。I mean, the people from the previous era, they have different thinking as well, right? ですが別の角度から考えれば、相手が必ず敵意を持っているとは限 Some りません。 unspoken resentment 教えられ because な we い are 事情 living がある and の they are でしょう。 dead? Or what? 何はともあれ、安全のため相手に真相を聞く必要があると思います。Mm. わかった。 And we 慎重に glad 行動するよ。 I can't even talk. I'm really glad that we contacted or we like able to establish this connection. はい。相手に計画の経緯を聞き出せるなら、それが一番なのです。Mm. もちろん、こちらもネガティブな結果に備えて、対応策を考えておくなのです。ライデン・メイさんに意見を求めたら、きっと彼女も私と同じように全文明のヒーローが本当の意味で悪人にな Can't るとは all 思 be えない bad. No one is bad. Okay. I mean, except for maybe Dr. May and Mobius also has like malicious intents at some point because they are just crazy scientists. But I don't really think any one of them was bad. They were just different. ですがそれはみんなが深さんの I mean, よう look に at 付き合いやすい方だという意味ではありません。その意味は Mm. わかりますよね。 They'll be as amiable as Fuhua. True. I mean, Fuhua is. She was always like that, right? That's her personality in general. うん。メイ先輩は経験したことを少し教えてくれたよ。ありがとう、デュランダル。もし最終的にみんなと合流できたら、きっと長い挑戦が I love 私た that ち we を are 待ってい working るんだ together. よ But ね。 where is Rita? Shouldn't she be somewhere around? ええ。何せあれは I mean, she's 成 safe 婚計 somewhere, 画です right? から。うん。あんたもね、デュランダル。 Durandal. メイ Okay. 博士。プロメテウス。本当 Maybe they に are. 何かを隠してるのかな。 Maybe they are. I mean, of course they are. They already talked about this. Oh, キ they're アナ back. ちゃん、何があったの？ Why are you asking? 大丈夫だよ、メイ先輩。外にいるデュランダルたちが私の律者信号を補足してくれたから、律者コアを使った That's 特殊な good. 通信方法で話したんだ。デュランダルさん、彼女はまだ天命本部にいるんですか？ Durandal is at the moon. うんうん。彼女とゼーレ、それからリース将は成婚計画のせいで現実世界の月に飛ばされたんだって。そして向こう側で私たちと同 How じ is 位置 Bronya にいる。 reacting to the Sailor mention? そこにはニューアトラという Not at all. 大型避難所があって、ヨルムンガンドによって強制的に選ばれた多くの成婚覚醒者がいるみたい。 Filtered and chosen by the world serpent with this forceful method. さっき私たちが橋を修復した時に外部の現実にも影響を与えたみたい。だからデュランダルと一時的に連絡が取れたんだ。ニューアトラ？渡りガラスからその地名を聞いたことがあるわ。けどまさか月にあるとはね。 How did you not know? それってまさか。ええ、あの時クーちゃんたちはヨルムンガンドの手配によって To have a ニューアトラでバ vacation. カンスすると They just 彼 lied 女 to はそう言って them たわ。 and made them stigma awakened. クーちゃんのことは覚えてるわよね。覚えてるよ。あの時長空市でメイ先輩は彼女たちに I パプリカ remember カレ that. ーを作ったんだよね。 Isn't it funny that I 私も結構 sometimes 食べたけど。 remember stuff like very vividly in some kind of way and then other stuff is just gone? はあ、あの頃はバカなことをたくさんしたな。 Like I remember like the animated scenes and which chapters like or like approximately which chapters they were, right? But like the story around them is like sometimes vanishing. I really should replay stuff. Their conversation unconsciously touched on a melancholic past. But this time they could face each other with a smile, as if those memories were simply embarrassing childhood mistakes that they can easily and sincerely accept now. Bronya is just, what's going on? 本題に戻りましょう。つまり
この世界の泡を突破したら少なくともデュランダルさんたちと合流でき、 True, 次の no 行動を reaction 一緒 to the に考 sailor えられるんですよ mention. ね。でもデュランダルはある心配を口にしたの。 I'm more concerned メイ about 博 this 士 like に関す stone るこ gate と in な the んだけ back ど、 because we have seen it in the real moon world. Kiana told the other two about Durandal and Schrödinger's surmise that Dr. May was hiding something. それはそんな彼女が不審に思うのなら、ブローニャたちはメイ博士にちゃんと聞く必要があると思います。ところで式の律者は？彼女はまだメイ博士のところにいるんじゃないかしら。少なくともまだ彼女には今のことを She 教え was てない very わ。 quiet like this whole time, right? それなら後で面白い場面が見られるかもしれませんね。それって式の律者がそういう疑念を知った後の反応のこと？もちろんです。彼女は誰かに騙されるのが大嫌いですから。 I feel like 確か we にそうだね。 are doing a lot right now in this part, right? The last part was kind of like overwhelming in some kind of way, but we didn't really go somewhere much. But like now a lot of stuff is happening. でもなんとなく彼女はメイ博士に複雑な感情を抱いてる気がする。 Same. 委員長がまだ火を追う13英傑だった頃、メイ博士は火を追うがの実質的なリーダーだった。 Is somewhat of an きっと式 old の律者にとっても acquaintance. 博士は昔馴染みのはずよ。 I mean, Herrschaft Sentience wasn't a thing, and she was only acquainted with like Hua from the past. そう言われてみれば、メイ博士は彼女のことをよく理解してるみたいです。ですが、多分私欲とは関係なく悲しい事情 But があ for る a のかもし rather れないね。 depressing reason. なんとなく The story is 彼 already 女の depressing 答えも予 enough. 想できる気がする。とに Hmm. かく今は彼女に真実を聞きに行きましょう。 Okay. 前に進もう。 We are going to ask her, and I think we might stop after that. I'm in a good mood today. わかった。前に Wait, where do I 進もう。 need to go? わかった。 The trail 前に stops 進 here. もう。前に進もう。 Oh, I need to go there. Okay. Let's run. She has such a Naruto run. 位置につきました。行きます。 Okay. やけどに注意。 Wait, now I changed to my team. 審判の時は来た。 Let's go. Asha Reason. Let me go back to May. Switch to 決 Kiana. 戦の時は来た。 Switch to 戦場を突破し Bronya. ます。班長。 Let's go. 班長。 Did you say punch? 私のやけどに注意ってね。この劣化は全てを Ay, 断ち切 ay, る。 ay. There is a lot of stuff going on, but 審判 it's の時は来 always た。 like nicer if we switch perspectives a little bit more. And I feel like I really like that we have established a communication path with like Durandal as well. So now we are like literally like working together to establish like even more of a communication and a plan to get us back together, everyone. So I feel like we are on a good path. It's still concerning though that Dr. May is like hiding like the fact that with like us establishing like a way to go back to the real world could also mention that like her world is like dying, and I feel like that's going to happen, that they are like literally just wiping themselves out in order to help us. Is that good for us? I don't know. その後あの牧年人はまた重傷を負い意識を失ったんです。 What? バカだと思いません？
そのせいで彼女自身もあのオットーというやつにヨーロッパに連れて行か He's れたんです talking よ。 about that time. きっとそのオットーという人もただものではないのでしょうね。 Well, he definitely wasn't. 彼はまあまあでしたよ。ない。彼の話はやめましょう。嫌なやつです。生涯世界規模でリーダーを務めたくせに I mean, 500 that's 年も前に死んだ女のこと perfectly しか考えていなかったんですから。彼はどうなったと思います？話によると本当に自分の命を犠牲にしてもう一つの世界にいるそのお嬢さんを助けたそうですよ。なるほど。道理で終焉の律者が公認していないのに、プロメテウスは天体に影響を与えるほどの高エネルギーを一瞬記録したのね。Back the world even before the final Herrscher's descent. 死んだ人は生き返らない。もし彼が本当にそれを成し遂げたのなら、考えられる唯一の可能性は天地を一変させること。ちょっとどうして彼を褒め始めたんですか？あなたは会ったことがないから彼がどれだけ嫌なやつなのかを分かっていな I いんです。 mean, Otto is kind of awful. I watched an anime with friends, and they had a lot of like Honkai Star Rail and Honkai Impact voice actors there. I forgot the name of the anime. It was like some, I don't know, cyberpunkish. Like it was an older anime, but they had like one of them had like Otto's voice, and it was crazy. その点においてはあなたを信用するわ。メイ博士、四季の律者戻ってきたよ。 We've returned. へえ、やっと戻ってきたんだ。こっちは5万年間の歴史を語り尽くしたところだった You よ。 were the only one talking about that. それは長い間お待たせしてしまってすみません。 Ronya. とにかく巨樹の残骸を活性化させるために必要な準備はこれで一段落したはずよ。第一歩は確かにそうだったわね。あなたたちは私に何か別の質問があ I るよ mean, ね。 May is like Dr. May is not dumb, right? 実を言うと準備をしてる最中に外部の世界からの通信を受信したんだ。 Outside world. 彼女たちは私の戦友で成婚計画のせいで現実世界の月に強制的に飛ばされ And たの。 what's really a そして coincidence 偶然に is も彼女たちの中に世界の泡をあんたの言う抹消に接続する実験に参加した人がいたんだ。なるほどね。博士、あなたは何らかの理由で世界の泡に関する真相を私たちに教えていない。もちろんはい。 she is a what? 静かにふわ。理解できるでしょ。複雑な状況の中で何かを隠す行為は欺きではなく一種 And の正義なの。 Sometimes you don't need to tell the full story, right? 世界の根源は極めて複雑で人類が把握できるものではない。けど私たちは整理し重要な部分の Allows み us を to 見ること ignore で what's 一定程 unimportant. 度 Like の your 万 world 物の dying, 動 I 作を thought 観 this 測 was でき your る。 first priority, man. それが物理学の趣旨よ。 She's crazy. はいはい。つまりわざと隠し事をしたわけじゃないって言いたいんでしょ？ Well, maybe she did. その通りよ。あなたたちにとってその詳細はどうでもいいものだから気にしなくていいことだった。でもそんなに丁重に聞かれたのなら私も丁重に説明させてもらうわ。とにかく私たちの間に誤解は必要ないの。 It's crazy to me, like how different our May and this May is. Like, I really like our May, but I don't know about this one. 簡単に言うと私が省いた事実はこうよ。みんなが虚数側とつながった時この世界の泡が勢いに乗じて I mean, I can あそこに understand 戻れ why る she 確率 didn't tell は us because そう it is 高くないわ。 not of our concern, right? We are not really concerned if we can really establish for them to be reborn or not, right? Or at least she thinks that it's not important for us. たとえそれができたとしても使えるアンカーポイントがない限り世界の泡と固有世界は強制的に融合する。そのまま消える？
She stared deeply at the bridge Kiana had あ repaired. の橋の前の状態をまだ覚えてるかしら。この世界の泡が道具になった時に、あの橋の完全な状態と固有世界の崩壊状態が衝突したの。キアナが外部の戦友と話すことができたのは、空の律者の力で橋の修復をしたからよね。Should have a relationship with using Hash of the Void's powers to fix the bridge. それから彼女の話によると、三次元的な感覚で言えば私たちは同じ場所にいるんだって。当然よ。ケビンが成婚計画を始動させ、みんなをここに封印した。その行為により、この世界の泡は浮上して、 I'm trying really そう hard い to った結果を follow. もたらしたの。 Like all of these conversations. 事実、私たちの計画の中心となるあの巨女の残骸も、成婚計画がこの世界の泡を選んだからここに現れた。 Okay. あなたたちもプロメテウスに尋ねたでしょ。そういう存在がなぜ量子の海の奥に現れたのか。 About how things can disappear in the Sea of Quantum. 待って、それってつまり私たちが何もしなくてもこの世界の泡は最終的には外の世界と融合するってこと？ Okay. その通りよ。そんな状況でもあなたたちは現実世界の月に戻れるけど、その時にはもうすでに成婚計画は成就し、 This is what あなたたちの律者 Prometheus 行為も meant ダ by メにな like ると思うわ。 having one day for it to exist or like 40 days to live, right? Something like that. So we have the chance to make it now, but then they will disappear or it will fuse back. But Project Stigma would be probably finished by then. ほら、あなたたちにとってこの世界の泡自身の運命はそれほど大事なことじゃない。 That's そ what う I でしょ？ said. 何ですかそれ。つまりあのヨルムンガンドとやらと同じようにあなたたちを道具として扱ってほしいってことですか？私たちをどう扱うかはあなたたちの自由。 Time is against 現 you. 実は言うまでもなく、相手がケビン I 個 mean, 人 she で has a も成婚計画 point, でも but 関係ない。 still. あなたたちの今の敵は時間なの。あなたね、 Mhm. あなたはいつもそうですよね。他人に対してもケビンに対しても Always cold あなた自身に対して and も同じ。私の仕事にとって余計な感情は害にしかならないわ。 戦争の時代に生まれた一人の将軍を想像してみて。彼が適任者なら自分の兵士たちを深く愛するはずよね。 Like, I feel like the game heard me. それでも兵力の計算や任務を手配するとき、彼は生きた兵士たちを紙の上にある数字にしなければならない。その仕事がなければ人々は科学の力を使えない。 I disagree. I understand what she means, but you can't love anyone if you're making them a number. You know? Like, you don't truly love them. I believe her that she loves them, but this is not what love should be like. それは人間性と現実の間に必ず存在する矛盾。そして私たちが公平でいるためには区別せず、それは Shut up. Like, this is crazy. リラックスして。あなたたちのような新世代の人たちが向き合わなければならない残酷さは事の裏側にあるの。歴史の運命を思って感傷に浸るより、あなたたちがすべきなのは未来を導くことでしょ？ Bro, this kind of reminds me of Elysia, but Elysia truly, like, there is the difference between like Dr. May and Elysia. They have similar personalities at some point, but Elysia was just so straightforward with her love, and she couldn't turn it down to like them just being her soldiers. 確かにそれは私たちの使命だよ。でも使命は人生のすべてじゃない。 True. みんなあら、それなら簡単よ。プロメテウスが準備を終わらせるまでまだ時間はあるし、誰かさんに見習って女の子だけのお茶会を開こうかしら。はい。本気ですか？プロメテウス、1号景色の起動をお願い。 Live view number 1. 承知しました。
これはNo. 気をつけて、ライデン・メイ。これは世界の泡で感覚器官を騙してるだけ。VR ゴーグルみたいなもので、古の楽園のような全面の仮想空間ではないの。Why are they doing this to me? なるほど。でも、急に楽園の景色を再び目にしたから、感慨深い気持ちになったわ。We cried so much, May. おわ、メイ先輩が言ってた楽園ってこんな感じだったんだ。別に大したことはないでしょ。お茶会をするならお菓子も必要ですよね。 Shut up. With the wave of the Hash of Sentient's hand, a tea table, tea set, and a plate full of tea cakes appeared. I want cake. 今は使える力が限られていますから、私のよく知っているものしか出せません。 So no イギリ English ス式の flag. 紅茶は無理です。ですが、メイ博士、あなたは超能力者じゃないでしょ？私とプロメテウスは、この世界の泡のパーツ。こう話せば理解できるかしら？この景色は、プロメテウスが自身を使い構築したホログラフィーよ。私たちは世界の泡の一部。だからこそ、あなたたちと同じ方法でここから出られないの。あら、このお茶菓子とお茶の組み合わせは悪くないわね。当然です。この雲霧茶は毎日飲めるものじゃありませんよ。 Yunwu tea. Okay. Never heard of ブ that. ローニャは遠慮しておきます。緑茶はあまり得意ではありませんので。I want the matcha now. つまりメイ博士はこの世界の泡に関することに介入してほしくないんでしょ？もちろん、 あなたたちのしたいことは何の役にも立たない。むしろ、そのせいであなたたちは極めて高いコストを背負い、何の収穫も得られないかもしれない。I remember like going through the Elysian realm, like the extra world thing, you know, the 3 chapters was so hard. I really hated it at some points, you know. It was so hard for me to get through with it because the story was not really like, it was just too much time spent in between like the story parts, you know what I mean? But then the chapters were just so great, like so connecting with the characters and everything. And now that I look back, it's like sad. It's like really sad that I didn't like it in the beginning. 忘れないで。ケビンと成婚計画にとって時間は味方。つまり、あなたたち Using の the Husk 敵 will よ。 get you back to your world in the 巨樹の shortest 残骸を利用す possible れば、あ time. なたたちは最短で現実世界に戻れるわ。もちろん博士の判断を信じるよ。個人として、あなたたちは私たちを放っておくという結論を受け入れられない。そうよね。何か努力できるチャンスがあるなら試してみたくなるものでしょ？ Because that's what we do. We try to save people. 博士が話した状況をどうしても受け入れられないというわけではありませんが。3人とも本当に分からずやですね。 That's the most insensitive person in the room. 船長が沈没した戦艦を捨てられないのは世の常です。リラックスして片時の安らぎを満喫するのも悪くはないでしょう。キアナはこれから橋の修復よりずっと難しいものに挑む。ええ、案外その面においても鋭いわね。The creator of the vision got rid of the nostalgic elements, leaving the creation to give off the smell of も tea. ちろんです。実力がないのに大口を叩くような人間ではありませんから。つまり、一体どういうこと？ Was this a goodbye party then? まさか。繰り込みの成功率に関する問題？成功率？だってキアナちゃんはあのオットーの前で、なるほど、そういうことなのね。I'm not following. What is happening? あの時私は100人分の力を借りてようやくできるようになったんだもん。I can't remember anymore. 確かに今のキアナは大挙研究のコツによって律者に対する封印を回避しているだけです。
Mm. 没頭戦の時と比べればまだまだ万全な状態とは言えません。悪くないね。さすがは断りの律者だ。メイ博士の予定目標をクリアするなら退去研 The 究だけ edge で of は妥当と Taishuan は言え is ない simply よ。 not enough. だからキアナ、あなたの精神世界に別の人を受け入れ、成婚計画による枷を振り切るのをサポートしてもらって。 Into your inner world. そんなこと可能なの？ And who is it? もちろん退去研究で律者の力を調整できるようになったんだから、それを突破口にして誰 Others か should の be サポ able ー to トを受け possess you 枷 and を破 help って break もら the えばいい。 chains. わかる？あなたたちが忙しくしていた間、こっちだって頭を動かしてたんだよ。 That's crazy. ただメイ博士にホラを吹いていただけじゃなかったんだ。つまり成婚計画は律者自身を利用して Is その using 力を Hershes 弱 to 殺してい restrain るだ Hersher け。 powers on external そ Hersher's の段階で consciousness? もう一つの律者の意識があれば精神の枷を容易に壊せるわ。 Where do we find an external Hersher's consciousness? そしてそれができればサポートしたもう一人の律者の力も一定程度回復するはずよ。わかった。でも誰かにサポートしてもらうって具体的にどうすればいいの？ I would be scared. I don't want anyone to possess me. 律者ならさほど難しくないわ。私も式の律者もあなたたちをその状態に導くことができるから。Okay. 私は遠慮します。おかしい？後でわかるから。あまり照れすぎないように。 Okay. とにかくキアナはまずメイとブローニャのどちらかを選ぶ必要があ I るわ。 get to choose. Who are we choosing? Ooh, I want to choose May. メイ先輩、そ Sorry, の Bronya. 手伝ってもらってもいいかな？もちろんよ。ブローニャちゃん、しばらくここにいてもらってもいいかしら。 Bronya's lips curled slightly. She knows. はい。二人の健闘を祈っています。 Okay, we will stop here, guys. I hope you enjoyed this. I really liked this part. I loved seeing a side of Kevin, and it was so surprising that Fuhua was with Kevin, right? Like, I didn't expect that at all. I was wondering where Fuhua is. And at some point, I thought they might talk in the past, but it seems like they are actually in the present now, talking to each other. But yeah, all in all, that was a great part. I really enjoyed it. It was really good. I still have trouble understanding though what like they are sometimes talking about. But yeah, I feel like as I'm going on, I'm like establishing like a better understanding of the story in general. So I feel like we are going somewhere, and yeah, I don't know if this is still chapter 32. I don't know how long these chapters are, but I feel like this is a good like amount of time that we are spending like in these parts, because it doesn't get too overwhelming. I said this many times before, and yeah, I'm curious to go on. That was a really exciting part. I finally have a feeling that we are going somewhere in the bubble universe. I feel like the last part was a little bit like more confusing, as I said before, more like coming into this, but we didn't really get far because it was hard to understand like the premise. But I feel like this time the pace got a little bit faster, and we finally got somewhere. We established communication with Durandal, we saw Kevin, and now we are trying to get back. And yeah, I'm very much here for that. I'm very excited to finish up part 1 and see where we are heading, you know, like into the final battle. I'm expecting great showdown and everything, so I'm expecting tears at the end, you know, like the graduation stuff and everything, like them parting with us. It's going to be sad, and I don't want it to end, but all good things must come to an end, right? So yeah, guys, what can I say? But anyways, that's it for today. I hope you enjoyed it. As always, thank you so much for watching and for stopping by, and I hope to see you in my next video. Bye.